Haokaphok kapi kasang 42, Josephwui achinābingna Egyptli zatphākhavā. Egyptli kashakazā samphangda lei kaji kashā eina Jacobna anaomayarabingli hānga, "Chiwuivang nathum akha eina akha yangngarokli khala?" Kala ana hānga, "Yanglu, Egyptli kashakazā samphanga da ina shāhaira. Ithum kakhum eina mathikhavai ithumwui vang kashakazā tālokhuilu." Chiwuivang Josephwui achināna tharā china kashakazā lokhavai Egyptli tai. Kha Jacobna Josephwui agato Benjaminliva achināna ngarābingli mangasoda ngasakmana, kaje kalākashi shokpaishina da ngacheehaowa. Chithāda sāda Israelwui naomayarabingna kashakazā tālokhavai khangateibingli ngasovai, kaje zat kasak Canaan ngaleilila zahaowa. Chitharan Josephna ngalei chiwui ramunga sāsai. Ngalei chiwui mibingli ana yorsang kasāna. Josephwui achināna ngarāna awui mangāli vākashung eina ngakhumsham eina khayākashi mi. Josephna achināna ngarāli thei, kala athumli machuthaowa. Kha athumli khami thāda sāda chānhan munglākla ngahāna, "Nathum kachiwui eina kharā khala?" Athumna hānga, "Kashakazā lokhavai Canaanwui eina kharāna." Josephna achināna ngarāna da theishingkhuihaowa. Kha athumna ali matheimana. Kala athumwui pongli ali kashimān mang chi Josephna phaningunga. Kala ana athumli hānga, "Nathum rakhayangbingna. Apam hiwui khangazan yangkhuikhavai kharāna." Athumna ali hānga, "Maningmana mai, kha naraobing kashakazā lokhavai kharāna. Ithum saikora mi akhawui naona. Ithum ningkathara mi sāra. Ithum rakhayanga mi maninglākmana." Ana athumli hānga, "Maningmana, nathumna ngalei hiwui khavāt khangazan yangkhuikhavai kharāna." Athumna hānga, "Narao ithum Canaan ngaleili mi akhawui nao sāra, ishi chinao 12na, paisho ishāvāli ngasopamda lei, kha akhava maleithura." Kha Josephna athumli hānga, "Ina nathumli kahāng thāda nathum rakhayang sāra. Hi eina nathumli theikhuipaira. Pharaohwui ming singda kahāngna, nagato paisho chi hili makhuirākha nathum hiwui eina mazatpaimara. Nathumwui ngachaili akhana paisholi unghokhuilu, kateibingna phatopli pamsāra. Pharaohwui ming singda kahāngna, nathum rakhayanga mi maningmana jiakha, kala nathumwui tui chi mashungakha hi eina theikhuira." Kala ana athum saikorali kathumthangwui vang phatopli sanghaowa. Kakathumthang Josephna athumli hānga, "I Vareli ngacheeya. Chieina hithāda sāakha nathum ringpaira. Nathum ningkathar miakha nathumwui achināna akha phatopli chipamsālu, kala kateibingna shimshong zākhavai kashakazā phungunghaolu. Kala agato paisho chi ili rāchitheilu. Chieina nathumwui tui mashunga da theipaira, kala nathum mathimara." Athumna chithāda sāi. Chiwui thili athum eina athum hāngngaroka, "Igatowui pongli ithum nguihaira kaji hi khamashungna. Ana ithumli kapo ithumna matheikhami chitharan, awui malung kharing chi ithumna thei. Chiwuivang malung kharing chi ithumwui tungli rātāhaira." Kala Reubenna athumli hānga, "Nao chili makaphā masālu da ina nathumli mahāngmala? Kha nathumna makhuisangthu. Chiwuivang ara awui asheewui athut hāngkasang atam rāhaira." Josephna athumwui tui shai kaji athumna matheimana, kaje athumwui ngachaili khalatme leisai. Chiwui thili ana athumwui eina thuihaida chapa, kala athumwui shong latungda chān ungzeka. Kala ana Simeonli khuilaga achināna ngarāwui miktāli khalaphaowa. Josephwui achināna ngarā Canaanli latkhaung. Chiwui thili athumwui khao chi kashakazā chipem ngasakta, athum kachivawui pheisā chi athumwui khaoli sangmiluihaolu da kasoi. Kala athum shongfali zākhavai sangmilu kaji athishurda sangmi. Chiwui thili athumwui kashakazā kathābingli shaksākhuilaga zatthuwa. Kala athumwui shimzun pamli ungshungda achina akhana kathāli uikhavai khao kasho eina chili awui pheisā zangkasā chithei. Chieina ana achina ngarāli hānga, iwui pheisā hanmiluihaira, khaowui khamorli zangdalei. Chi shālaga athum ngachilāk haowa, kala akha eina akha ngarei ngasunda kathi riri eina hāngngaroka, ithumli Varena khi sāmikahai khala. Athumna Canaanli avāva Jacobwuili ungkashung eina shokkahai saikora hithāda hānga, ngalei khamunga china ithumli chānhān monglākla ngazeka, kala ithum ngalei chili riyangkhavai kachihona da khuihaowa. Kha ithumna ali hānga, ithumva ning kathar mina, ithum rakhayangabing maningmana, ithum avāva akhawui chinaongarā 12na, akhava maleithura, paishova Canaanli ishāvāwui ngalemli pamdalei. Chieina khangama akhava china ithumli hānga, hina nathum ning kathara mina kaji ina theipaira. Nachina akha iwuili pamngasak sālu, kateibingna shimshong zākhavai kashakazā phungungulu, nathumwui agato paisho chi khuirālu. Chithākha nathum rakhayangbing maningmana, kha ning kathara mina da theira. Kala nachinali nathumli hanmida nathum ngalei hili leikhayora sāpaira. Athumna akhao chi pheikhayang chitharan, yanglu, mi kachivawui pheisā rom khaoli zangsāserra. Athum kala athumwui avāvana pheisā rom chi theilaga ning sāzalāk haowa. Avāva Jacobna athumli hānga, inaongarāwui vang nathumna ili wukkhanang ngasakhaira. Joseph maleithura, Simeonla maleithura, ara nathumna Benjaminli khuithuiluiki jihaira. Saikora hi iwui tungli tāserhaira. Chieina Reubenna avāvali hānga, ina Benjaminli mathānungakha iwui naomayara khaninili sāthathaolu. Ipāngli sangmilu. Ina nawuili ali thānungmiluira. Kha avāvana hānga, inaomayarali mavāngasakmara, kaje nagato thihaira, amangli nothā kahaina. Nathumna vāki kaji shongzali ali kala kashi rāzakha nathumna ili asār lamshong wukkhanang ngasakta kazeiramli vāngasakra.